Mogu, imam traumu. Kad čujem lupanje, vratim on već se, pitam Dinu šta je bilo, ko lupa. Imam traume kad te vidim u toj jakni, ja bi tu jaknu uzela i zapalila. Da, uzet ću i zapalit ću. Svaki put kad te vidim da prolaziš kao Batman kroz kuću, ne znam šta se može očekivati u toj jakni.